In God we trust. Singahlala phansi. Jesus is Lord. Proverbs 25 verse number 11. uNkulunkulu emuhle njalo usinikeza amandla. Amen. We believe in God and we know that he hears when we pray, and namhlanje uzokhuluma nathi. 4 25 verse number 11. Izwi elikhulunywayo ngesikhathi esiyiso linjengama apula asezitsheni zesiliva. Phinda futhi. Izwi elikhulunywayo ngesikhathi esiyiso linjengama apula esezitsheni zesiliva. Hallelujah. Amen. Phela lapha ngisho. Amen. A good word, the most powerful word. Amen. But whatever you have as someone in a month of reports, one of the things that is important ukuthi wazi ukuthi whatever you carry is powerful, whatever you carry is profound, significant. It is needed in this generation. But you must make sure that you say it at the right time. Ahimaaz spoke the wrong message. Kwakungesona isikhathi sakhe. Whatever he carried was just commotion, whatever he saw was just commotion, but the time kwakungesona isikhathi sakhe. If you say things kungesona isikhathi sakho, uzoba senkingeni. Sanibonani. Kulomhlaba kudingeka abantu abazokhuluma izinto ezi-right, but bakhulume ngesikhathi esifanele, the right time. A messenger must understand the weight of his message. As a messenger, you must understand the weight of your message. Make sure that whatever you deliver, it should be delivered in time with the right demeanor. It can be the right message, but the wrong demeanor. Niyangizwa kodwa? If I'm a preacher and ngideliver into enamandla, kodwa ngiyilethe ngesikhathi esi-wrong, ngiyozithola ngisenkingeni. Ngiyangizwa? I must speak whatsoever is right at the right time, where it is supposed to be. David was not interested in military victory. Ngesikhathi Ashpenaz aletha information. Siyakhumbula masivesi la Ashpenaz silifunde Sunday. One of the things esizenzayo ukunga understand the emotions around the messages that we deliver. You can deliver something powerful, but if you don't understand the weight behind and you put in the wrong emotion, ungagcina uzithola usenkingeni. Njenga Ashpenaz kuthi wahlehlela ngasemva, sizwa kithi ngeke isebenze lento ofuna ukusitshela yona. Siyezwana kodwa? So whatever you deliver, you must understand it and also understand the weight and also understand the what? The weight. Si concerned kakhulu ngemvana kulamalanga. Like I said a few days ago on Sunday, I said ungazi ukuthi abantu singababuza ukuthi bayazi yini ngendodana. Si singakakuzwa lokho abakushoyo nje, bayazi yini ngani indodana? Just like David, David was concerned about indodana. Kwenzakaleni ngendodana yami uAbsalom? But Ashpenaz, actually let's say Ashpenaz, Ahimaaz came, a son of Zadok, came with just indaba ze-commotion, wangaphathi indaba zani zendodana. These days into esiyidinga kakhulu abantu are carrying the message of Christ. Umephi wena noKristu? Nenzani nina nobani noKristu? Ukuthumela kuphi uKristu? Emthandazweni wakho nimephi nobani noKristu? Understand the emotional weight of every moment and every message. Understand lento iphethe emva kwayo nama emotions. Like I said on Sunday, every report inama consequences. Yonke into ozoyikhuluma noma into ozoyideliver noma into ozoyireceive this month iyaphusha. Ingabaphushela abantu ukuthi bakhale, ingabaphushela abantu ukuthi bakhankase, ingabaphushela abantu ukuthi balwe, ingabaphushela abantu ukuthi bakhaphelane. So whatever you deliver, whether via prayer, via worship or via a sermon, you must know ukuthi emva kwalento ozoyisho kuyolandela umsindo noma ukuthula. Sizana kodwa? Umsindo noma ini? That is why the Bible selifunda namhlanje verse lithi, "A fitly word spoken fitly, word fitly spoken is like apples of gold in pitchers of silver." Uyabona ukuthi iba yinhle lento yakho mawuyibeke ngesikhathi esifanele futhi wayibeka kahle futhi wayibeka. Let's continue now. Number 2, into ngifuna siyibambe namhlanje, signs of being a good reporter. Signs of being a good reporter. Whether you are working in a company or you are working in church, sizokubona ngani ukuthi you are a good reporter. Singakusebenzisa in different departments and different assignments. Number 1, when you are a good reporter, you report the truth, not assumptions. You report the what? The truth, not assumptions. Hayi lokho okucabangayo wena, lokho okwenzekile. Ngiyangizwa mos. Not what you have made up, but lokho kwenzekeni, okwenzekile, what you saw kwenzeka, ukhuluma kona. For like, excuse me, it's more like prophecy. In prophecy you have to report what you saw in the realms of the spirit. Irregardless ukuthi wena uyayi-understanda lento noma uyi-understand, uyathanda ukuyisho noma uthanda ukwenza njani ukuyisho, you are supposed to report as it is. We are aspiring to be prophets, inspired by the prophet who stands before us and leads us. But as sihamba kule journey yokushumayela noma yokuprofeta, funa sisho lokho akushilo uJehova, singaqambi ini amanga. On Sunday I made mention of the case of the lady here ebekahlele ngapha, umama, ngaso ngathi ngine position manje yokuqamba amanga, but I can't lie because uNkulunkulu akashongo next. Into angitshela ukuthi lesifo abathi umama o doctor vele simphethe, isifo esivele sinjani simphe, ungathi umuntu bamthakathile bangakamthakathi. Ngiyangizwa mos. In the early days sisaqala ukushumayela, sasazi ukuthi onke ama yellow bone anamadimoni, because inshumayelo besishumayela ngayo thina sasazi ukuthi ungaba mhlophe nje, amadimoni athanda wena, vele uyongena ku deliverance, babakuthandazela uzukhala inyembezi, ngoba bazi ukuthi bakwazi ukuthi ama yellow bone uSathane uyawathanda. Hey Jehova. But lentshumayelo umuntu kumbe wayisho yena ahethwe yellow bone, kwase kube ngazi ukuthi onke ama yellow bone anamadimoni, kanti wayelinyazwe umuntu. Nathi sayibamba lento vele, makungena yellow bone esontweni besithandaza kakhulu. I think nawe uyayikhumbula leyo nto. Si earlier kuma 2000, mawufaka iweave nje, ufaka inwele lezi zabantu bokufika, uyazibona mos le inwele lezi. I'm telling you, mawufake zona, I'm telling you, wawuthandazelwa, ngoba sasazi ukuthi weave vela kaSathane. Kwakunabantu abamanifestayo in church, basho bathi sakhe inwele thina, sizakhe emkhathini, sikhanda zona emkhathini. So mangibona umuntu afake inwele, besimthandazela same time, ngoba besazi ukuthi yinto eyakhiwa kaSathane. Ma heels besazi thina ukuthi akaSathane, mabruku besazi ukuthi umuntu wesifazana ophatha ibruku wakaSathane, umuntu ofaka wenza amathathu umuntu wakaSathane. Kodwa manje sekushumayela abantu abenza amathathu, niyayizwa kodwa leyo nto. So i-report yakho ufuna iphathe iqiniso or noma ibe rooted eqinisweni, not kuma assumptions, not kuma assumptions. You must learn to separate facts from feelings. Ezinye izinto okuzomela ukuthi uzisho, kufuna ukuthi useparate ama feelings wakho. Okunye ubaba azokuthuma ukuthi ukukhulume, uyakwenza nawe, bantu futhi bayazi ukuthi uyakwenza. Athi ubaba khuluma ngakho, bantu bazi ukuthi wena lento okhuluma ngayo nawe you are part of the people who are doing it, but ubaba athi yenza njani. You don't have to change the report because seyigudlanana nawe noma sezilima kakho namhlanje. Uyireporta njengoba injani, injalo. Why reporta njengoba injalo? Is because God wanted it to be shared and he wanted you to repent. There won't be any repentance if i-report ube lokuyihlanganisa nama feelings. Ama facts akangahlanganiswa nani nama feelings. John 8 verse number 20, 32 actually, it says, "You shall know the truth and the truth shall set you free." Leqiniso oliphethe, which is the report that comes from above via preaching, via word, via prayer, funa udeliver njengoba njalo, because it carries within its atmosphere freedom. Ngiyangizwa mos. So if ngizwa umthandazo, like it happened on kule all night prayer, if ngizwa umthandazo, while I'm praying ngizwa ukuthi abantu bayasala, right, basala emuva, they are tired, but ubaba athi continue to pray, I shouldn't stop praying because ubaba uyazi ukuthi why athi angichubeke nokuthandaza. Ngiyangizwa kodwa. So it can happen before the prophet comes into the church, angakafika umprofeta, ithi lento, chubeka uthandaze. Ngiyangizwa mos. Ithi chubeka wenze njani. Before umprofeta afika, ngithanda ukuphazanyiswa mangishumayela, ngiyangizwa, kodwa akakho ngiphazamisayo, siyakhuluma manje. So while ngingakafiki, sekune intercession, bathule bonke lasontweni, uqhubeke wena. If the Lord says continue, you must do what? You must continue. Why? Because lo mthandazo wenzayo, noma ngabe wena uwuzwa ukuthi ngabe ngithini manje, uJehova makathi continue, uyazi wenzani. Nikhona kodwa? Uyazi uJehova ukuthi wenzani. Number 2, Proverbs 18 verse number 17: verify before you speak. When it comes to report, even when it comes to prophecy or intshumayelo, you can receive intshumayelo, but you must verify with scripture before you speak. Even when it comes to prophecy, you must verify with God. Uzumbuza uJehova, mangabe kunguwe Nkosi, show me a sign. OGideon bebangadlali, babasho kanjalo. OMoses, akusukuthi baba bancane enkosini ngokusho njalo. Verify the information before you share it. Uyoyishare into that is not verified, bantu bangaphinde bakukholwa. You must investigate before you communicate. Ungayisabi lento ekuthiwa investigation. Nangabe kukosela ukuthi ubuze abantu, ubuze abantu. Mangabe kufuna kudinga ukuthi ubuze abantu abadala kunawe, ubuze abantu abanjani. Nangabe kukhona abakwaziyo lento noma abayenzayo lento, ask them. I've got a sermon here. Can I have water? I've got a sermon here, it's about this. Yangizwa boss? Bayisho le sermon ukuthi maybe it's about holiness. How do I articulate anything that has to do with the holiness? You understand, Amos? Do I speak harshly? Do I speak softly? Do I speak loud? You understand? Uyabuza. Yangizwa? Thina sikhule kuthiwa when it comes to preaching or ama sermons, funa make sure ukuthi lento oyiphethe naleyo ibhalile uyayiconfirma nabanye abantu. Ungayishumayela endlini before uyoyishumayela phambili. Why? See, uzokhona kwenza la abantu ma-adjustments or record yourself before you start preaching the sermon or you present the sermon before a large crowd. Buza abantu abaduzane nawe. Can you help me with this? I'm trying to conduct this. Or rather, have references. Have what? You can go online and search about that particular topic that you've been given. Umcoka lokho ukuthi go online and ask about the particular topic that you have been given. Ubuze kunabo Google lapha, ask Google ukuthi, okay, lento engikhuluma ngayo apha ama verse, bobana babhale ngayo. Then start reading before you present. Investigate before you speak. Ungakhulumi without investigation. Don't communicate before you investigate. In the book of Proverbs 18 verse number 17, the Bible says, The first to plead his case seems right until another one comes and examine him." Uyabona ukuthi mawungafika kuqala ukhala phambi kwabantu, icase yakho bayithatha same time ngoba bowenze njani, ubukhala. Whereas mase investigatewa kahle, kungatholakala ukuthi uqamba amanga, you are manipulating them with ama emotions wakho. You understand? So nawe kanjalo, before you believe izinto ezikhulunywa ngabantu noma ezikhulunywa ngabantu, uyacelwa ke, Nkosi yami, ucelwa uprophet wakho, investigate. Ungabi emotionally connected to lento abayishoyo ungaka investigate. Ungabi invested ungaka investigate. Umuntu aza engage entweni kanti ngamanga, aze ayimele into kanti ingamanga, aze ayidefende into kanti injani. That's good. So examine, ngoba abanye, they have a way of overtaking other people, but abaphathi into ephilayo. Ngiyangizwa God? Let's continue now. Understand the timing. Nako unye mfunayo kubantu abangilandelayo. Understand the ini. One of the worst things you can ever do ukuthi unga understand i timing. Not every truth should be spoken immediately. Akusilona lonke iqiniso ekufuna ulukhulume immediately. Elinye kumele ulibambe. Yebo, iqiniso. Ngiyangizwa mos? Yes, it's the truth, but the problem is ungasuke ulukhulume kumoseke izinto eziningi. So elinye iqiniso ufuna limature before wenze njani, ulukhulu. There are things you don't tell people. Yokuthi uhola malini, you don't tell people. Ukuthi uhlala nobani, you don't tell people. Ukuthi izinto uzithola kanjani, you don't tell people. Uyayibeka lento. If you have a business, ama secrets okurun business nama systems. Okurana ibhizinisi yakho, iqiniso lakho lelo. Keep that truth, keep that to ungashare na wonke umuntu, ngoba bantu, they will take your idea, banemali kwendlula wena, and they will do what you are doing at a very large scale, and then bese uyaphuma kubhizinisi. Nikhona kodwa? Let's continue. Understand timing. Not every truth should be spoken any time. In the book of Ecclesiastes 3, verses number 7 says, "There is a time to keep silent." Ukwazi ukuthula nanoma uphethe iqiniso. Awukabuzwa. No one asked you. No one asked for your opinion. No one asked for your suggestion. No one asked for your information. No one asked for your input. Thula. Ungakhulumi ungakafaneli ukhulume. It's a month of reports. We have to tell people, ungakhulumi ungakafaneli wenze njani ukhulume. There is a time to keep silent. Kunezinto ozoyibona athi baba ungakhulumi, and it will test you outside of the sphere of the prophetic. Ngiyangizwa mos? Yeah, before akufika ebe ngumprophet, akutest nje ngaphandle, outside the sphere of being prophetic, akubone ngeinformation before akwethembe ngegrace of prophet. uNkulunkulu uke akunikeze nje into efaka umphakathi, into efaka omunye umuntu, iqiniso ngomunye umuntu, imfihlo yomunye umuntu, akubuke ukuthi ngabe uyowenza njani makuthiwa uyayithola information eshisayo about a certain person. Once washeshe wayikhipha immediately, ubaba uyabona ukuthi lo akekho right ukuphathiswa izinto ezinkulu. Ungahlala nento enamandla for the longest time. Jesus was with his disciples for the longest time. Wabatshela sekusele emalanga amancane ukuthi ahambe, ukuthi, "Hey madoda, mina masiye eJerusalem, into yowenza ukuthi la ngiyakhona angikuyokhashelwa kuphela, ngiyobethelwa." But he stayed with them, angabatsheli okunye, kubeke okunye kwenze njani. Ngiyazi mina ukuthi abanye benu nama investments lana, kubo Clientele, kubo Old Mutual and different investment companies. Ungabatsheli bantu kusase early. Fana nama funeral policy nama funeral cover, ungabatsheli bantu kusase early ukuthi hayi, ne funeral cover ye 4 million, bese uhamba utshela abantu ne funeral cover ye 4 million. Bayazi ukuthi mawufa there is a possibility ukuthi bathola malini? 4 million. Umngcwabo wakho yoba u15000, yoba u25000, bawuspenda leyo mali encane leyo, basala ne 3 point something million. So don't tell people early. Abafane batshelwe yilabantu bamasingcwabisane. Ungasho wena ngoba ukukhaphela abantu. We are seeing people killing other people as we speak right now for the sake of 25,000. Imagine ke 4 million or 1 million oza ne life cover yakho. Number 4, protect the integrity of the information. Do not distort information for personal gain. Okunye okusilimazile, even in the sphere of ukushumayela or kuprofeta noma ukuthandaza, ukuthi abantu, they distort le information, bayicontaminate information. In the book of Revelations, ubaba wakhuluma amagama wathi, "Blessed is he that doesn't add or remove anything from this word." Awuyifundise, uzifundise ukuyibhala phansi into bese uyideliver njengoba injalo. Unga-addi futhi ungasusi uJehova angakasho. Ngiyangizwa mos? When it comes to prophecy, when it comes to preaching, ungafaki into uJehova angakenzi njani, angakasho. When it comes to prophecy, unga-add kwakho uJehova angakenzi njani, angaka. You can see a bad side of a person. Ungase ufuna kubonakala ukuthi umprofeti obonayo, bese umuntu uyamngcunula phambi kwabantu, umveze ubuze bakhe, kanti uJehova kashongo ukuthi veza leyo part leyo. And a person can be known endaweni yasephola ukuthi uyaganga, kodwa uJehova athi makathi wena mprofeti, athi ungakhulumi ngokuganga kwakhe. Akwenze ukubona ukuganga kwakhe, akwenze ukubona nokukhohlakala kwakhe, but athi baba, don't talk about it. Instead, talk about the good things that will happen. Prophecy is a testimony of Jesus Christ, and Jesus wants people in the kingdom of God. Ngiyangizwa mos? Jesus wants people in the kingdom of God. So isiprofethi sisilethela ukuthi bangabe umuntu angaphendukanga aphenduke, mangabe angamazi uNkulunkulu agcina amazi ubani? uNkulunkulu. That is why the Bible says prophecy is mostly for non-believers, according to Paul in the book of Corinthians. Lithi as prophet ukuze nalaba abangamazi futhi abangakholelwa kuJehova can bow down and worship God, start seeing God and fearing God. Siprofetela lokho. Futhi masishumayela, sishumayela ngoba sihlakaniphe kwendlula abantu abahleli phansi. Sishumayela ngoba sibeke uJehova phambi kwabantu ukuthi. Isebenze ukubahlanganisa naye. Ngiyakizwa kodwa. Let's continue now. So your report must produce wisdom. Ungayilethi into. Mina, in my years of leadership, nani ngihlezi nginitshela every day, in my years of leadership, into engichazayo, it's not someone who's following me for 5 years kodwa angakhuli in any way. Like indlela engakutholwa uyiyo solunjalo, ayikho into enginyanyisa noma engicika njengaleyo ukuthi solo sahlangana bowuvela ucamba amanga kuze kube manje solucamba amanga, bowukhohlakele kuze kube manje solukhohlakele, bohlupha elokishini kuze kube manje soluyahlupha kuphi elokishini, wawubhizi ngentelezi namanje solusasebenzisa ini intelezi, bowukholelwa entweni ezingenamsebenzi kuze kube ma 5 years later solunjalo. There is a problem. There is a what? There is a problem, so we have to fix that. A good report maketh the bones fat. Proverbs 15 verse number 30. If I report something powerful, phela nawe gezeka. Niyangizwa mos. Phela nawe gezeka, lungiseka. Singalethi into enamandla kodwa isandla saNkulunkulu sikuthinte every now and then, but awushintshi. Akube notshintsho phela noma noshintsho empilweni yabani yakho. Let there be a change one way or the other. Abantu abakho mangabe bekwesaba sale bakuhlonipha manje, bangasakwesaba. Indoda yakho mangabe kumbe beyihlupha ngoba nawe uyahlupha, phela nawe thindeka ukuze iyeke nayo kwenza njani ukuhlupha. I'm trying to help you here so that you understand ukuthi noma ngayishumayela yami inamandla kanganani, if it doesn't change you, kuyafana ukuthi ngiyadlala, ngiyi-warden. I'm not a warden. Mina ngisiwumuntu ogade abantu abasejele, ngiwumuntu okhipha abantu ababoshiwe. I'm not a warden. I'm not here to keep you bound in prison. Uh-uh. I'm here to liberate you. I'm not a warden, but I'm a liberator. I came to set you free. So akufuni usale unjalo noma uhlale unjalo. Every service must change something in your life. I may not change everything in your life, but every service must change something in your life. Ngeke ngidibane nawo kuthi solo ngahlangana nawo waqala ukungibona bathi prophet powerful. Into yaziyo nje ukuthi prophet onjani o powerful, but you are still not yet powerful. Something is wrong. You must start doing something with the messages engikunikeza wona. Let me give you signs now that you are a bad reporter or you are a bad son of Elohim. Uyiveza ndlebe kulombuso kaJehova. Number 1, you add what was never said. Uvela ufaka kwakho nje. Kunabanye abantu bakhuluma iqiniso ligcinele ngamanga ngoba bafaka nezinto uJehova angakake wazisho. Ngiyangizwa mos? You are a bad son of Elohim when you do that. Ngiyangizwa mos? You are a bad son of Elohim. Proverbs 30 verse number 6: Add thou not unto his word. Unga add into the word. Abanye bethu silinyezwe yilokho ukuthi we add. Uyazi abanye abantu bagcine baboshiwe ngoba lama spice esiwa addile, and we ubese uyesaba ukwasusa lama spice ngoba i spice senza into ibe mnandi, right? Yeah, they bring some sort of flavor, but ezinye izinto zi right zingenama spice, njengenyama yenhloko, right? Yes, yeah, njengenyama yenhloko ayidinge ama spice, i right injalo, njengenkukhu yasemakhaya. Ngiyangizwa mos? I right, ayidinga ama spice amaningi. Usawoti nje mangabe khona into oyifakayo, uanyanisi ne green pepper, nangabe ufaka ispice ibheni kuphela, kodwa nje yona injalo imnandi injani injalo. Certain things are okay as they are. You don't have to add spices. You don't have to add anything unto them. Ngiyangizwa mos? The spirit of exaggeration. A lot of people suffer from this. They add a lot and ba exaggerate into engekho, umuntu azayifaka into engahlangene lento bese bayimbudane into ongayi understand nje, kube indavundavu into yakho, ibe na part of it ibe neqiniso, into engaze ibe namanga kuyo seyivela ingamanga yonke. Ngiyayiphinda futhi, noma ngathiwa unamanzi asethangeni, lamanzi lawo kuthiwa i5000 liter, kwangena nje ijuba lafela phakathi, lawo manzi lawo asangcolile. Noma nginama? Yebo, injalo. Noma athi umsobho or isobho limnandi kanganani, mangithatha ispoon ebesidlala abantwana ngaphandle, ngifike ngithi ngaso lapha ngaphakathi ngenze so. Ungaqhubeka ukudle lokho kudla. Don't add anything better. Ifana nokuthi isobho libe mnandi bese ufaka ipelepele. Lakhaba udla upelepele banama ulcer, wena ufake ini ipelepele, sekunzima ke isobho lisa taste manje. Abantu bathi yasilezwakala ukuthi ngalimnandi kodwa. Liyababa, you are exaggerating, you are adding things, you are adding things. Number 2, you remove important details. That's how you see that you are a bad son of Elohim. You remove important details. Kunezinto ezimqoka in your message, you understand? Date, the info emqoka, ama dates, amagama abantu, coordinates, lento emqoka yeka phela bese wena uyayisusa. Deliver the important message. Mina vele uma ukhuluma nami noma ngathi udibana nami nini, qonda odabeni. Hawu, umprofeti wami omkhulu kunabanye abaprofeti, wena wena umprofeti, wena we angifune yonke leyo nto. Qonda kuphi? Yebo nje phezu kwendaba. Nkosi yami, mina ngiyajabula kakhulu mawuvela ungitshela ukuthi ufuna ini, ngoba angeke ungimassage into doing something I don't want to do. You can't force me to do something that I don't want to do. Ngeke mina ungi-appease to do something. I am an appointed prophet of God, accredited by heaven. So mina awungilomance mina ukuze ngenze lento oyifunayo. Nikhona kona? Let's continue now. So don't now remove important details. Half truths are often more dangerous than lies. Iqiniso lengaphelelanga liyingozi kakhulu kunamanga, right? So, Proverbs 19 verse number 5. Proverbs 19 verse number. A false witness shall not be unpunished. Uyabona isigcine sipunishela ukuqamba amanga kamoya noma ukuremove izinto ezimqoka. Like I said on Sunday, I said abashadile kuyafuna balikhulume ini iqini, kunjani emshadweni. Yangizwa kwa kwenziwani kuphi abasebenzayo futhi kuyafuna basitshele ini iqiniso sisa apply, nisitshele sa-apply ukuthi yazini, as you are going to work, akuhlekwa lapha, akudlalwa lapha, kuvukwe ekuseni lapha ngabo 4, abanye abantu balele kusebusika manje, uphuma ungaboni ngisho nelanga. Sometimes ilanga likuthola endleleni, kuneyinkungu manje, nihamba ngetransport, udriver akaboni, nawe awuboni, kodwa nje ninethemba ukuthi la niyakhona niyofika. Uyayibona into efana le? Kuyenzeka usebenze ungaholi, kuyenzeka imali yakho usebenze ube position but uthole half of what you are supposed to get. Give people the whole truth. Ngiyangizwa mos? That's God. Don't remove important details. Let's continue now. Number three, if you are bad, you report to destroy rather than to build. Uyalazi uhlobo olukhuluma ngale nkathi sekuzobulawa umuntu noma sekuzoqosha umuntu noma kuyoqoshisa umuntu, abe ufakazi umuntu wokuthi kushawe umuntu noma kuqoshiswe ubani umuntu. That's a bad son of Elohim. If you are a bad son, you report when someone is going to be destroyed. Awukaze wa-reporta when someone is doing good. Yalazi uhlobo elukubona mangabe wenza into e wrong, kodwa mawenza into eright alikhuluma. Yakaze hlobo njalo, hlobo labantu uthi mawenze into ephilayo abashaya izandla, abakhuluma, ababonakala indawo, but once you do something bad, they will be the first ones to advocate for those news. Baba ma forerunner alezo ndaba. But umangala ukuthi can we sit some na some, they pretend to be friend, but they report the bad stuff about your life, not the good stuff about your life. That's how we see that you are a bad son of Elohim or you are a bad reporter. Bantu ba report izinto ezimbi ezenzeka esontweni. I've seen some of the people bafuna ngale nkathi service ingazi ukuthi bengahambi kahle, ngani ke bakhipha amafoni barecorda lapho, but makuthiwa iservice behamba kamnandi abarecord. Intshumayelo mayisesemnandi ufuna nga uyayirecorda, yena akayirecord. Ngalesikhathi sithe sivalana amakhamera, khana phansi yakhe ifoni kena yini laba bangafuni siyirecord, so ufuna ukuyirecorda leyo part leyo, ufuna ukuyiposta akume manje amakhamera. Abantu who want something that is bad to be reported. Nikhona kona? Ngikhule mina ngwazonda ama awkward moments. Anginazi nina, mina noma kuthiwa ngibona umuntu omdala nje ngisakhula, ngimbona dansa ngendlela nami engithusayo, bengilehlobo engakhoni vele ukwenza njani ukumbheka, and bengimzwela omunye umuntu makashaya inhloni phambi kwabantu. Maybe wenza something and ngimbona ukuthi maybe uphula English noma wenzani, yebo bengihleka, kodwa enhlizweni yami I wouldn't like and appreciate ukubona umuntu aku awkward situation. Ngifuna ungazi ukuthi bengifisa ungazi ukuthi ngabe angabi khona ukumbona kumehlela lokho kumehlela. But kunabanye abantu abajabuliswa yiloko. They are there to record when something bad happen. Ubona isitori sakho sesitrenda online, uma ngale sishudwe ubani, sishudwe uMark ngewindi. Indaba yakho wayitrenda ngama voice note ko TikTok, ishuthwe uMakhi, yarekhodwa uMakhi ngani ngewe. If there's something good happening, uMakhi akareporta, but if there's something bad happening, uMakhi wenza njani? We are record. So now I pray for you, don't be the son of Elohim. You report to destroy. Don't be a son that only report, actually record and report to destroy. Vela noma kwakhiwa, makwenziwa into enhle, yenza njani? Vela. Say good things about the people ohlala nabo. Say good things about your church. Say good things about your pastor. Ungase ufuna into embi nje wena njalo mawukhuluma into embi. Every service ufuna into embi, every prayer wena ufuna into embi. Ugcina uyivillain and ugcina umuntu omubi, ugcina umthakathi, ugcina unenhliziyo embi. Why? You focus on the bad things and the bad side of life. In other terms, you are a negative energy. Nalaba abahleli nabo bazokubalekela manje. Proverbs chapter number 16 verse number 28: "A froward man soweth strife." Some people carry information as weapons. Azathi umuntu, "Mina ngeke angitshele loyo, nginamafayela wakhe." Uzumangala ukuthi, "Hawu, njengoba unamafayela wami, wakho amafayela yini ngathi abesaba?" Ngoba most people who use information against other people, abantu abane information ngabo, ngiyangeza mos, abangafuni abanye abantu ukuthi bayazi. So they are hiding behind the information yabanye abantu, amafayela abanye abantu. They are using information as a weapon. That's how we see that you are a bad son of Elohim, when you use information as a what? As a weapon. Number 4, when you enjoy negative news. Uyalazi ehlobo lijatshisa indaba ezimbi, luze rejoice, lingaze liyothenga idrink, bathi, "Ya, waze wago uJane ke manje." Yalazi ehlobo le kwaze kwangqwathwa kazibani bani, baze bashonelwa nabo, yaze waze wabaphelela umsebenzi. Lo muntu lo mangabe ayisihlobo sakho, mbalekele. Why umbalekele? Ngoba shothi nawe ulindele ukuthi kwenzeke into e negative noma e wrong bese uya celebrate. They become excited by scandal. Once kwaba nescandal, baba excited. Isonto lingaze libe nescandal, ba attenda every now and then. Bantu bama scandal, Jehovah Moya Ongcwele, ama scavengers, ama hyena, bantu bama scandal. They want something that is sick, they want something that is bad. Ama worms, bantu abathanda ukuhlala entweni efile noma efayo. They want to be part of that. They love failure. But nakuthiwa izinto ziyafaila, they will be around you. That is why the statement is ithi, "When days are darker, friends are fewer." It's not always someone ohlala nawe umngane wakho. Days can be darker, but lo muntu ohleli nawe kungabi umngane wakho. A vulture lingers around a dying body because it is waiting for it to die. It deals with carcass. It deala nento efile. Some people enjoy failure. Ngiyangizwa boss? Some people enjoy failure. Ekhaya la ngikhulele khona nje mina, kufukanywa ungathiwa kushoniwe. Lapho nje umuntu osuka lela akasuka khona, awuhlala 7 days, ahamba atshela nabantu, athi yena uphuza irooibos angayiphathanga, akakudla ukudla okunasawoti, yena unoshukela, kodwa akayiphathanga leyo nyama namabhodi wakhe ukokane azopheka ngawo ngapha. Nanti niphekile, athi, "Angidli chicken mina, ngidla iturkey, angidli enye inyama, ngidla inini." Sekufuneka kuphekwe ukudla kwakho kuspecial, yena kolusoloko kuya. Hayi, hayi, siyenze ekhaya la ngisuke khona nje, umuntu makashonile ushonile, abafikile bayafika, bayajika, bayahamba. Nikona kodwa? Yeah, because abanye abantu, hayi ukuthi bezele inje, bazele nje ukuzoganga. Kulahleka ipunu, bayatshontsha, kulahleka izingubo, kulahleka amagigi, kulahleka yonke into, ngoba vele kunabanye abantu who love failure. They love things that are failing. That is why ngike ngantshela one of the good days, ngathi if you are not right in life, sengakemi kahle empilweni, uyijongo noma kumbe usesi, usengakemi kahle empilweni, ungabe uvuma abantu bakuvakashele la uhlala khona. Why? Some are not there for anything good. They are there to record. Nimbona amhle kangaka esontweni, indlu ahlala kuyona iyabheda, isimo sakhe senza njani? Siyabheda. Hide your location until you are okay. Dibana nje nabantu esitolo, dibana nabantu esontweni, but ungabamikisi la ulala khona, because abanye abantu, they are there to collect files and to share with other people. Ibuhlungu iatmosphere la uhletshwe khona, ibuhlungu, yesinda. Ngisho ufika around those people, uzwe ungazothi umoya ushona phansi, because nobangakakutsheli bona ukuthi bebakhuluma ngawe, kodwa uyezwa in your spirit ukuthi bekukhulunywa. Yeah, so hide certain things. Mawungenamali, don't invite people into your space kanti you don't have money. Ngiyangizwa mos. Avoid having people around. Angithi wena nomndeni wakho aninankinga nokulala nidle lelo papa neklabish or nespinach. But if you invite people over, bazothi hey wasibiza umuntu kana ubabizanga. Ngiyangizwa mos. Wasibiza umuntu wasinikeza iparishi nani nespinach. Lempilo yakho esesengakahlangani ucelwa yimi yifihle kwaziwe uyobamema mhla unjani uright manje kusengakabi njani right. Hide those things because kunabanye abantu who will be reminding you ukuthi wawuhlupheka kanganani, wawusehluleki kanganani empilweni, how they picked you up, manje sowubajikele. Learn from me, thatha kumina ke. Mina ngiyathanda ukutshela umuntu, thatha la kimi. Mina ngiyakutshela ke, abantu bathi bakusizile babe basizakala ngawe. Ngiyangizwa mos? Let's continue. There are some people who love disaster, bathanda indawo enani, ene disaster. You are a bad son of Elohim mangabe uthola abantu bayalwa, even in church or outside of church, nisonta ndawonye kodwa wena ususe umsindo. Bible in the book of Matthew chapter number 5, ngani zakwethu, lisho kahle lithi, "Blessed are peacemakers." As sons of Elohim, we are supposed to be peace makers. In the season of reports, we are expected to be peace makers, peace. Yeah, Jeremiah 20 verse number 10. "Report, say they, and we will report." Basho into embi, bathi so report into embi, they will report, but into enhle they will not report because they love disaster. Number 5, your report actually create fear instead of faith. Uyalazi ehlobo lihlezi lisithusa njalo banireporta njalo, noma kuthi mamlalela hleza kuthusa njalo, ngamlalela nje ngathi uyashake, ngathi ubukela ihorror. Those people, we stop listening to them because every time they deliver nje, ba deliver into ezishaqisa ugogo. Angimfuni umuntu onjalo. Fana umuntu esimaziyo nje uthi ekhaya ngaphupha, yena uphupha abantu abafile. Mina mawuza kimi uthi nginephupho, ngivele ngiblockele. Hey, awume kancane amaphupho akho, ngoba every time wena uphupha, uphupha abantu abanjani? Abafile. Your dreams raise fear than faith. Ngiyangizwa mos? So balekele lento yokureporta into ezocreate ini? I-fear than ini? I-faith. There were 10 spies, but lithi all of them, they reported ukuthi hayi, ngeke kulunga, ngeke sikhona ukungena eJericho lapha, kunabantu abathe thina sifana nani nani, we like grasshoppers to them, vat vat va. Ah man, kwaba noyedwa nje uCaleb bano Joshua, bathi hayi, singangena lapha, uNkulunkulu sinikezile le ndawo. Ngiyangizwa mos? Yeah, some people saw what we call giants and caused Israel to forget God. Mina noma kuthiwa ngibona isipoke esinganani ngakho, sometimes nangizireporta, ngiyireporta kuwe, I make you believe ukuthi siyoyihlulekisa lento more than ukuthi lento kwehlulekisile. Even when I prophesy, I make you to see ukuthi we can conquer this. Even when I see ukuthi you are not strong enough, because I understand into engiyishoyo ngayibamba ikubreak noma ikubuild. You understand? So if I speak to you and I tell you that it is big, but it's not bigger than God. Uyangizwa mo? Maybe it has been tormenting you for 12 full years. But if I deliver it to you and say lento izokwehlulekisa vele nawe nomphumela uyasho vele ngiyafa, ngiyaphela nga, but if I tell you that it has been big and you have been battling with it for some time, but namhlanje it's your time to be free. The faith enginayo plus the faith onayo wena, lento siyayinqoba. Lento senza njani? Siyayinqoba. A bad report magnifies problems. Mawureport or ukhuluma, ungamagnify problem. We preach about sin in this place, but we preach about salvation more than sin. Asela again. Siyashumayela ngesono thina kulesonto. Ngiyangizwa mos? Siyashumayela ngesihogo kulesonto. Ngiyangizwa mos? Kodwa our focus is not on sin, our focus is not on hell, our focus is on salvation, righteousness and Christ. But mase sihlangana every day, hey, ukugqoka lokho isono, ukwenza lokho isono, na next day mawubuya kusasa ngabe yini eyisono ke namhlanje? Are you going to be serving God or you will be sin conscious? You will be sin conscious. Into ezobuyicabanga kuyobe yini? Kuyisono. But uJesu akezange emhlabeni so that our eyes may be on sin. No, he said our eyes must be fixated on him. Amehlo wethu kumele abheke kubani? KuJehova. Once we are one with God and we focus on Jesus, isono siphelelwa indawo. Should we stop preaching about sin? No, we shouldn't. But let sin not be the primary message. Sin is part of the message. Salvation and the gospel of Jesus Christ is the what? The message. La sontweni siyakhuluma ngobuthakathi, right? But we can't make ubuthakathi our message. That's not our message. Reconciliation, restoration, reinstatement, convocation, redemption is our message. Bantu babuyelana noKristu, bantu bahlaliswe kahle nobani? NoKristu. Bantu baphile nobani? NoKristu. Bantu babe nobulungiswa futhi balunge basaphila kulomhlaba, babe abantu abalungile according to Christ. Hayi ukuthi siyobe sibhizi ngamagwegwe abantu. Lento le ngeke isize nga next. If you are a fault finder, you might have a problem with fixing the problem. Ngiyangizwa mos? Because you will keep on finding faults, but look at the solution, the problem iyoba incane, but wabuka inkinga, inkinga iyoba inkulu. uGoliath makabhekana noDavide, wabuka uDavide ezinto encane. uDavide makabona uGoliath, wabona uGoliath ayinto enganani? Encane compared to his God. Nawe kanjalo, change the way you look at things, change the way you report, because a report that is bad is one that magnifies problems. Wayikhulisa kakhulu inkinga ibe more than lento engiyo. Ngiyangizwa mos? Yeah, some of the things that we are facing, I'll always tell people, as long as sikulo mhlaba lo, ngeke kwenzeke singabi nayo inkinga. And even God told us ukuthi noma sisindisiwe siyoba nenhlobonhlobo yenkinga, but sine guarantee ukuthi must face ama problems now, we will have God. But when we were not in God, sasiwa-face ama problems face to face. But now we are facing the problems with God. It means we have a help from above. Kanti mawusasengale, you didn't have help. Bozihambela nje, kuphela imali, kuphela amandla, kuphela amagama. Ngapha uJehova uyabathwala bakhe, abahole nakuphi nasendleleni. A good report magnifies possibilities. I understand uhlushwa headache. How can we solve it? You understand? What can be the source of the problem? How can we fix the case? Then sesiqala siyabuzana ke, do you drink enough water now? Because enye into ebanga headache ukuthi you don't drink enough water. Are you fasting now? If you are fasting, there is a possibility that you will have some kind of headache. Are you stressing now? Sometimes akusona isitha, awuloywa, sometimes stress, sometimes indlala, lack of certain nutrients in the body can cause migraine headaches and inhloko engapheli. You understand mos? Then we speak about the possibilities for you to be free. Let's try prayer, but after prayer, let's try medication. You understand? Because okunye singakuthandazela, ngiyangizwa mos, kodwa kuyalidinga ipilisi elivela ku-doctor. Mina ngumfundisi wakho, ngizokutshela iqiniso, kukhona okudinga isandla kuhambe same time, but kukhona okunye after subekwa isandla uyalidinga ipilisi, ma-antibiotics, ma-painkiller or whatever it is. By doing so, asimethemba uJehova? No, siyamethemba. Every pastor you know, even nama healing ministers have got their specialist doctors that check on them. Banema-medical aid. Abafundisi abakhulu abathandazela abantu babavuse phansi banawo ama-medical aid. Why? Okunye kudinga uJehova, but okunye kudinga ini? Isibhedlela. So there is a place for wisdom and there is a place for logic and common sense. Logic and common sense. Ufana ukuthi ngathi nje mina manje ulambile, sukume ngeenyawo zakho bese thi ngegama lika Jesu uyasuthiswa manje. Rabakashantalaba, siyagcwala kodwa sisi, yabo ukuthi that you are trying to fix something, usebenzisa amathulusi wrong, ngeke ukuthi isisu sakho siyasutha. In the book of First John, I believe it's chapter number 3 down by the verse, uJohn ukhuluma ngalamagama la, uthi umuntu mangabe athi ulambile, ungathi inkosi izokusuthisa, mangabe futhi uyagodola, ungathi uJehova uyokufudumeza. If there is something you can do, do it there and then, ngoba osiza abampofu, liBhayibheli lithi usiza uJehova qobo lwakhe. Nikhona kodwa? That's what I'm here to tell you now. Understand ke i-nature ye-report yakho. Report, a good report now brings and magnifies possibilities, magnifies possibilities. Khuluma kakhulu ngama possibilities. You may enter a place ubona abantu ba weak mawubabuka spiritually, but tell them they are strong. Tell them they are. Mina, I don't fear a pack of lions led by a sheep. I fear a pack of sheep that is led, a flock actually of sheep that is led by a lion. Izimvu ezoholwa ibhubezi kumele uzesabe kwendlula amabhubezi aholwa yimvu. If no matter how weak you are, if you are led by a warrior, you will become an army. No matter how strong you are, if you are led by a weakling, I'm telling you, you will all be weak. That is why umuntu okuholayo ufuna be strong, angabi weak. Because angazabe weak umuntu okuholayo, nawe uzoba njani? Uzoba weak. The lesser power will always bow. The lesser power will always bow. Ngifuna usibuze nambuzo nange, ngifuna ubhale phansi. Number 1, uzibuze wona nje throughout the month. What report does my prayer life carry? Mangithandaza, what report does my prayer life carry? Because as we pray, we are reporting something to someone, a deity, to God. What report does my prayer life carry? Number 2, what report does my integrity carry? What report does my integrity carry? Number 3, what report does my giving carry? My giving, what report does it carry? Ngiyanikela mina, ngiyanikela mina. What report does it? Let's continue now. Number 4, what report does my character carry? Character yami iphethe yiphi report? Wena ungathiwa nje kustudisha i-character, just i-character yami kuphela. Ngiphi report ephethwe i-character yami? If you don't know this and you don't understand this, usemkhulu umsebenzi, usasemningi ini. Let's continue. Last but not least, what report does my faith carry? Ukukholwa kwami kuphethe yiphi report? Mangathiwa kukhulunywa ngako, can people be saved? Yini into engiyenzile because sengithi ngiyakholwa? Yini into enginayo ngoba sengenza njani? Sengiyakholwa. What have I done with my faith? Ukukholwa kwami kuphethe yiphi report? Mangathiwa ke bekubalwa from the day owasindiswa ngalo, so uyakholwa manje, you believe in the Lord Jesus Christ, right, and his power and the power of his resurrection. You believe in virgin birth, yes. Uyakholwa nakuMoya oNgcwele, siyabonga. Weza uJesu wakuthethela izono zakho. Yini imessage ephethwe ukukholwa kwakho? What have you done in your journey yokukholwa? In the book of Hebrews chapter number 11, siyazi ukuthi abantu ngokukholwa bebenzani. Their faith had reports. Their faith had what? Cornelius had a report that ascended before God, that ascended before God. Acts chapter number 10 verse 4. It was his report, but it ascended before God. Number 2, a man by the name of Job carried a report that also reached heaven. Job 1 verse number 8. uNkulunkulu wakhuluma ngendoda. Impilo yakhe Jobe kwakhulunywa ngayo ezulwini phambi kwama sons of God no Satan eqobo lwakhe. David, Acts chapter number 13 verse number 22. David had report that God himself testified about. Yabo ufuna impilo yakhe ibe nama report uNkulunkulu azakhulume ngayo. You see, lisho njalo in the book of Matthew chapter number 5. Lithi nabantu around funa baze bafike esigabeni sokubona uhambisa kwaJehova. Not only uhambisa komfundisi wakho, but bakubona uhambisa okabani? OkaJehova. So, in the month of reports now, I pray that we rise. But as we rise, I pray that we rise with reports that are truthful. Amen. Singa report indavu ndavu. Singameli into engekho. Ngiyangizwa mos. Reports that are truthful. Number 2, I pray that you will bring reports that are trustworthy. Singayilethi into engekho trustworthy. Ingafi imindeni sibe ma home wreckers because of what we have said. After prophecy or we prophesy you, whatever you report after the prophecy or the message or the sermon, let it be trustworthy. Let it be trust. Emsebenzini wakho, whatever you report, ibuhlungu lento yokuthi omunye umuntu alahlekelwe umsebenzi because you have reported something engekho right ngaye. Ibuhlungu leyo nto. So let us report something that is trustworthy. Number 3, let us report something that is timely. Ungayilethi into ingodo seyendlula umgwaqo. Ungayilethi into. Iyaphi lento? Ngoba noma usuyiletha ayisadingeki. Kuba ungangitshela manje njengezinye izinto ekufuna ngangazazi 20 years ago, will I be impressed? No, you should have told me when earlier. I always tell abobaba, teach amadodana asasemancane. Ize iBhayibheli ngathi ya Proverbs chapter number 22 verse number 6, if I'm not mistaken, iBhayibheli lithi khulisa umntwana ngendlela. Ukuze masekakhulile asilazi nevesi. Awulifunde nini? So as early as possible nawe as a mother umntana wakhe ntombazana mtshele into asesinganani. Nami the ministry silala sikhona manje ne from the first day size sifike la. There are lessons from the first day size sifike kuphi la. Angavelanga ngakhuluma ngama reports and a way to report. Khona la sisuka khona nawo. Angisho mos. Khona la siqale khona mina. Let's go. Funda lento. Eliato Valley. Report something that is transformational. Okunye funa siku report, funa si report into eshintsha impilo yomuntu. Ungayilethi into engenanguquko. Like lento oyikhulumayo ayichinji next. If lento ozoyikhuluma doesn't change anything or will not give me room for change, uyikhulumelani? Whatever you do, remember it's a transmission that should sponsor a transformation. Lento oyishoyo funa ishintshe impilo yami. How is it changing me when it comes to my redemption, when it comes to my faith, when it comes to the way I serve God, when it comes to my obedience? Lento ngitshela yona izoshintshani empilweni yami? Mayingashintshi nethi uyikhulumelani? Asingayikhulumi into that will not impact anyone around us. Ngakho abantu bese basasilalela ngoba lento esiyilethayo doesn't carry impact. Niyangizwa kodwa? I usually say to you, even noma ushumayela ungamemezi ungazizwa nanawe ukuthi uthini, because ipower yenshumayelo ayikho ekumemezeni kwakho. Ipower yentshumayelo ikule depth yale message yabani yakho. So bring something now that is transformational, that is transform. Funda lento eliyakho shata. Khulisa umntwana. Ivesi lelo salifunda Sunday school. Bangabe ngilikhothe kabi, funa elinye elisho njalo. Look, Proverbs after 20 what 22 verse number 6 or 21 verse number 6, some of them. Funda, kunzima. 22 verse number 6, right? Funda. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. You see now, bathi mfundise, bathi ligotshwa lisesenjani? Yebo ke, mfundisi umuntu asafundiseke. First time you meet a person, you must set up the standard there. First time. Ungalindi ukuthi nize nazana boma 4 years bese ngikhambise saqala nje ukwazana. Okay, mina lokhu ke akungisebenzeli, lokhu kuyangisebenza. Futhi ungahleki mawuyisho lento. Yibeke early. Why? Angithi nisayiqala lento. Ungameli nize nibe nonyaka bese uyasho lokhu mina ngikuthanda, kuyobe ungazi ukuthi uyalwa. Kanti mangabe lento uyisetha early kuba easy. That is why i-contract siyisayina emsebenzini yethu. I-contract inayo yonke lento emele uyenze. Angisho mos, uyavuma ukuthi u-A no B wenzeka njengo A nobani no B. Yonke into kumele uyenze, kureportwa kaso, kureportwa kubani, i-chain of command ikuphi. Before you set your foot, uqala ukuthi ukuloga in kokuqala, basuke bakutshelile ama rules and regulations alendawo. Nikhona kodwa? Usebenza nje uyazi ukuthi uhola mhla kabani. Mawune rent, uma stand kuba ne contract akunikeza yona, right? Esho ukuthi i-rent ilanga lokugcina lokuyikhokha umhla ka4 or umhla ka3. Niyavumelana noma stand wabani wakho. Hayi ukuthi uyafika manje end afika athi lethi imali iphelile inyanga ningakavumelani. Niqale nibhale phansi nisayine. Kanjalo ke nabantu abakho bafundise basesenganani, basebancane. Nesonto nabangani bakho bafundise basesenganani. Lengisa ikhule nabo umuntu, i-relationship yenu ikhule nazi ama barriers, nazi ukuthi awuthinti lokhu, uthinta lokhu. As emzini wami awufiki ngalesikhathi lesi, ufika ngalesikhathi lesi. Emzini wami uyakwenza lokhu, lokhu awukwenzi. That is why people love us in this church, because thina masithola ithuba siyakutshela ukuthi lokhu akwenziwa la khaya, lokhu asikufuni, lokhu siyakufuna, lokhu siyakwenza, lokhu asikwenza. And mina ngikutshela with a straight face, ubona ukuthi lo mprofeti lo, nkosi yami, akadlali, u straight forward. Ngiyangizwa kodwa? Like bengi-advertise le one on one ya Saturday, I made mention of it. Ngabona ubuso babantu ukuthi ngazi ukuthi bayakwata, ungathi bayasaba. Anginandaba mina. Why? I must tell you before sidibane ku one on one, so that mawufika la wenza leyo nto, mangibiza umuntu ngaphandle avele enze njani, akuthathe, ngoba sowuphula lento engiyibeke ezumthetho wale one on one. Ngiyangizwa mos? Indawo engenamthetho ineyinkinga eziningi. Niyangizwa mfowethu? So we are fixing that now. Nawe kanjalo, you can go back today, fix in your relationship with people, with your brothers, with your family members. Abanye benu nigcine nicabana ngoba anikasethelana ama standards, ama principles nemithetho ekufuna ukuthi niyibambe as a family. Don't do this. Ungangeni endlini yami or ekamereni lami sinome kanjani. Ungathathi into zami ngingakasho. Yonke into yenzayo uyayicela. We might use the same charger, but baba, ifone nefone iphuma necharger yayo kuphi? Estore. So eyami icharger awuyithathi sinome kanjani. Oqeda ukudla funa gezi isitsha sakhe. Ngiyayizwa ukuthi lento injani leyo. Sangayi set up i straight lento as early as possible, we will have a what? A problem. Fix it early. Ngeke umuntu ayikhohlwe into mangabe uyifixe nini? Early. Remember, I pray ukuthi uziphathe kahle kule nyanga for ini, so that umndeni wakho mawubheka wena ubona umzalwane, omakhelwane bakho mababheka wena babone ini? Umzalwane. Izulu malibheka wena libona umntwana kaNkuluNkulu. Ngiyangizwa kodwa? Izulu libona umntwana kabani? KaNkuluNkulu. Iministry yakho ufuna ireport i-revival, ukuvela kwakho ufuna kureport i-revival, ukwenza kwakho ufuna kureport i-revival. Uvuselela abantu. Zibuze lo mbuzo: ngivuselela abantu? I'm going to school, but ubani engimvuselelayo in this month? Ubani ojabulayo ngokuphila kwami? Because mabangekho abantu abajabula ngawe, nokuhamba kwakho kuduze. There should be people who are thanking God because of your life. Asho ngokuvela kwakhe kwasotheka izinto eziningi. Bring revival, bring revival. Anything that has to do with business, funa kube ne report of excellence. I don't know how I can stress this. If we are going to be business people, ngiyangizwa mos, sizoqala ama business, excellence is needed. Your packaging should be top notch. Ungapackage nje into ungathi uyalahla. You see now, mina ngiyazithandela amagwinya, kodwa khona la ngeke ngiwathenge khona, even in shops. Ngiyangizwa mos? Kunesitolo engingayi kuso. I go to Woolies. I love their packaging. Livaleka mnandi igwinya lakhona, alinamafutha ukuthi nakuthi alibamba gwala amafutha ungazi ingane ke manje ka grade 2. Ngiyangizwa mos? Sekubhala amafutha umlomo wonke and stuff like. I'm not saying bantu abaye Woolies. I'm trying to open your eyes to see something here. Le packaging yayo lento iba yinhle. The reason mina ice cream, I only buy it maybe in certain shops. Ngikhona ukuyithenga mina ice cream kule lorry le ehambayo. Ibe ngokuqala nje le lorry yesabeka, ungathi nabantu abadla abantu lapha ngaphakathi. Angaze ngayibona loli ice cream ephilayo mina. Wonke lamalori akhona esabeka nale sound kwingwingwe ngwingwingwe, ngathi sound yento enjani. But mangibona umshini ophilayo we ice cream, I can go there and buy. But lokho ama truck lo angiyazi noma lapha ngaphakathi bayakha enjinini noma bayakha kuphi, angiyazi nokuthi ivelaphi. I can't support because angiyiboni ini? I-excellence. Kunamakota mina engakhona ukuwadla because of what? I-excellent presentation yakhona. Bathi uyayibuka lento, mustard ibekwe sinoma, irasheli ibekwe sinoma, ayisinhle lento man. Angikhona ubona umuntu ayithatha idla nakayidla sokugwelelana mustard ish. These are things engazikhona. Angisho ukuthi lokhu intshumayelo yami, lokhu ngikhulumela ngami man. Angisho ukuthi wena thanda lokho okuthandwa yimi. Ngizama ukuvulela the side of excellence, you understand? If you are in restaurants and bantu bayadla la, njengalabantu badayisa inhloko, badayisa inyama yomsila, yani yana manqina, yayibona yonke leyo nto phela iba namanzi that are running. Hayi ukuthi sonke sigezela ebhakedeni eliyi-1, isitshe esiyi-1. Omunye lapho bekanwaya inhloko, uyabuya ugeza isandla la, nami uthi angigeza isandla la, phinde ngiyodla lapha. Omunye uyathenga, hey, manje lana, hey, uyithatha apha lenhloko yakho? Naceda uyageza, makayogeza is not running water. Sigeze endishi nokuthi ufake insipho, but ngimbonile anwaye isisu sakhe esimhlophe. You see all of that? So excellence, let's strive for excellence. Let's strive for excellence man. Yonke into esiyenza, packaging. Niyasibona ikipa zalakhaya zinhle njani? Ngiyaphinda futhi, ngiyayibona ikipa zalakhaya. Ngiyakuzwela ungaka kwasithenga isikipa salakhaya. Isikipa salakhaya man, they look good, they look presentable. I-art yakhona yinhle, into zakho ngathi into edurile nje dayiswa lebo Louis Vuitton. Kunezinye ikipa zala zamanye amasonto, hayi man. Ubathi uyabuka ngazuthi nje bebalaya nje. Ngathi nje bathetha umuntu endleleni lapha ngasebridgini bathi cela usidesignele wa ubathi uyabuka niyabona ama poster la khaya mahle kanjani. Niyabona ama poster la khaya mahle kanjani. Kunamanye ama poster ubona umfundisi ngathi undize emoyeni amagama nawasecele ile poster ekutshela ukuthi la uyakhona ngeke ukhokhelwe la uyakhona kunabazalwane abangezwa noma bezwayo ngeke iposter ibe mahliphi hliphi kodwa la uyakhona ku right because iposter bayifaka online baningi abantu abazoyibona iposter engakhulumi nalento oyakuyo ayenzi njani nayo. Presentable, excellent. Strive for excellence. Fight for what? For excellence. Ifuna into e-excellent yo nasesikolweni. Uyazi ukuthi sometimes i-answer ibe wrong kodwa uthisha kuthanda the way you are so neat. Safunde primary nje abanye sifunde nabo la kulesikole singenama swimming lessons. Sidla ngeruler. Yasibona lesikole lesi mawungaka underline bobona nje ngim exercise liza kuwe ngapha liza ngapha kuwe ubani ke uthi ubani uthi ngizomaka lokho ubani uve bra iza ngakuwe. What were they doing there? They were teaching us excellence ukuthi yonke into yenzayo excela yenza njani excel. I pray for excellence Nkosi yami and I pray that heaven testifies about ama reports wakho. Ngiyakuzwa mas heaven testifies about ama report abani wakho. You see the isalon oya kuyo iyasitshela ukuthi uyasithanda noma uzithanda. Isalon oya iyasitshela ukuthi uyazithanda noma tawathi uyangena nje inwele sigcwele phansi ujump inwele kanje yini indaba zokuluka yona lapho iyaphila indaba zokuluka yona umshini ukugundwa ngawo awugezwa nokugezwa uyathatha ufake lakhe ekhanda like awuthelwa nangespirit awushiswa nangani uyathathwa nje ufake kwelakhe ekhanda kusuka ngapha kunenkwethu namalonda susa ngapha lendifaka ngapha. Are you going to be okay? Yabona ngobe right. So excellence in our businesses, we are looking for excellence. Everything must be done with what? With excellence. If unekhishi, ikhishi lakho alibe clean. Abantu abathengisayo ababe njani? Ababe clean. Abafaka ama apron ababe njani? Ababe clean. That's what I've been preaching about ngapha. Buka nje manje kunuka kamnandi njani esontweni. Indlela ka. Mawungaka kwamanye amasonto, I'm telling you. Akuhlale kunangaphakathi. Abeze nje bangagezanga. Abana stress. Dangene nje bekasebenza imini yonke futhi afika athi va ninukelwe ke nonke la ngaphakathi awusakhona wena ugezile yena akagezanga. Lapho ba u5 or ba u20 bantu abangakagezi sekunukana ngaphakathi esontweni. But if you mawuqala uyibeka lento hayi uyaqhwensa hayi uyaqhoma hayi bantu kunjani njani hayi phela sonke asinayo imali but amanzi akhona ngani zakwethu. Noma athi irolona unayo kodwa amanzi nje wafaka emzimbeni ngeke kuthiwa ngehour elilodwa usuyanuka. You understand mos? Excellence is important. Ikhala amanunku lahlekelwe excellence. Mawubona ekhaya nje kuthiwa ikhalani lamanunku bamanuku njengoba kulahleke ini excellence. There should be someone who's excelling, not cleaning after people but teaching people to clean after themselves. You understand mos? Excellence is important. In the month of reports, I pray for excellence. Whether it's preaching, ministry, of worship, of intercession, I need excellence. I need what? Excellence. This month uzifundise nje ukuthi ngifuna ukwenza into eseqophelweni oluphezulu. Angifuni ukwenza into nje eyothathwa ngathi ngiyenze ngiyithatha ngamawala ngathi bengisheshwa kwafakwa mina without me knowing or consenting to it. Niyangizwa kodwa? Yes, ngiya understand ukuthi sikhule nawe abanye benu vele nisesekuyo le season yokuwasha ikhola yeshedi kuphela. But ayitshintshe phela manje sesibadala. Let it change. You are now old. You understand? Because lento ingene ebuncaneni. You understand? Bofuna ube nomzali nje ofana nowami angakubona uwasha le khola uvela alithathe le shirt alifake emanzini lonke. Ngiyangizwa mos? Ufundisa excellence uzowasha ngayizolo hayi ukuthi uwashe ngakusasa ekuseni ngoba usukunasi isikhathi mokuya esikolweni. So nathi kanjani even when it comes to ministry, let us excel. Uyabona ukuthi message yami ibekwe ngama points, i clean, i clear, inama verse akhona, ine message yakhona, ine information yakhona. Presenta into yakho ibe yinhle. Yonke into yakho ayibe njani? Kulwele kuba nento enhle. Kulwele. I always say ingafane into ibe incane. Ibe yinhle kunokuthi ibe inkulu. Abanye bethu, because sifuna bonke labantu abakhona ba-attende lento yethu, besibanjani iba yimbi. That is why ama baby shower aba mahle ngoba abantu bancane. Anthi nobaba wengane akazi. Bantu babanani babancane. That's what we're looking for. Even this season we're looking for excellence. Say this with me: Heavenly Father, help me to excel this season in the name of Jesus. Say it again: Heavenly Father, help me to excel this season in Jesus' name. Somebody shout amen. Last but not least, funa si-exceleni nasekunikeleni. Funa si-exceleni nasekunikeleni. Funa si-exceleni nakuphi? Nasekunikeleni. Let us excel also in giving, also in.